Яңы Хвалын авылында гомер итүсе кадерле тормыш иптәшем, һөекле атайыбыз, кайныбыз, яраткан карт атайыбыз Ирек Рәсүл улы Аралбаевты күркәм юбилее 70 яше менән кайнар котлайбыз. Кадерлебез, һин безнең өчен иң якты, иң изгелекле, улы йөрәкле атай. Һәр вакыт безнең өчен өлгү булып тораһың. Әсәй менән безгә 4 малайга гомер бүләк итеп, матур тәрбия бирдегез. Әле лә тормыштың кадерен белеп яшәргә, гаилә усактарын хакларга, тырышып эшләргә өндәп, һәр вакыт акыллы, матур кәңәштәр бирәһең. Безгә, балаларыңа, ейән-ейәнсәрдәреңә биргән тәрбияң, йөрәк йылың, һәр вакыт ярдәм кулы һуҙып торганың өсөн мең рәхмәт һиңә, атай. Юбилярыбыз гомер буе Искра совхозында механизатор булып хезмәт итте. Эшләгән эшендә күп мактау грамоталары, ордендар, медалдар менән бүләкләнде. Районыбызда почет тактаһынан төшмәне. Хаклы ялга сыккансы, арымай, талмай туган еренә лайыклы хезмәт итте. Ныклы сәламәтлектә, туган йортыбызга ямь биреп, Дустар, тугандар ихтирамында, без балаларың изгелегендә, именлектә, озак яшәүеңде теләйбез. Барлык эшләгән яхшылык һәм изгелектәрең савап булып кайтһын. Һезгә бәхетле картлык насип итһен, атай, әсәй. Без һез булганга бәхетлебез. Ошо бәхеттән Ходай айырмаһын. Рәхмәт, атай. Һиңә мең рәхмәт. Бар нәмәгә булдың түземле, сәламәт бул, һис кайгылар күрмә, Ходай олылаһын үҙеңде. Кыуаныстар шишмә булып акһын, күтәренке булһын күңелең, именлектә, безнең менән бергә үтһен гөрләп һинең ғүмерең. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Фәрдия, улдарың Илдар, Ринат, Рифат, Зилфат, килендәрең Илвира, Розалия, Илүзә һәм ейән-ейәнсәрҙәрең. Хөрмәтле Ирек Рәсүл улы, юбилейығыҙ мөбәрәк булһын. Яҡындарығыҙға һөйөү менән тулған йөрәгегеҙ арыу-талыу белмәһен. Хәләл ефетегеҙ менән ҡулға-ҡул тотоношоп, балаларығыҙҙың ҡәҙер хөрмәтендә ғүмер итергә яҙһын. Боз ҡатылау эргәш, жир өстөнә умырза яшыға ҡарағыз. Умырза яшыға умырзая ҡалҡа, умырзая суза саба.